No peb tuav qaj na, tshuav nqaj mos mos ces muaj cov kua qhub, kua qhub puab tas kua qhub phawv no thiab ni, kheej kheej luaj nkaus lub taub tes thiab ntawd ces lawv tshuav xia mas qaab tas tas cov phooj ywg. No yog peb tus vauv, seb peb tus vauv na, tshuav tshuav mas ua tas zoo tshaaj. Yog mej leej twg nyiam ces paab tsaa taub tes, đăng ký hab, tam tib follow chia sẻ rau kuv hab cov phooj ywg. Ntxim qaab tas li os, ntxim qaab tas tas li na. Ntuj, cov hluas, tsis no ces no lawv tsaj paam tsaj peb caug ces peb Moob ces qos li qos tsis qos qos ciav tas mas. Txhob tua sab na. Peb moog noj tsab, peb moog noj tsab, puab mas heev li heev. Noj tsab cas puab muaj sab laim pob ces peb mam txais na cov hluas na. Nyob kiag kaj ntug. Hnub yog hnub 19 na, lub ib hlis. Hnub 19 na, lub ib hlis na, 2026 na, peb noj tsab peb caug na, mus txog tom puab lub teb chaws mus noj tsab peb caug. Cov hluas.